I pošto ima ljudi Classics ovdje, danas ću vam pokazati kako da skinete FIFA 16 za Android ako vam ne radi ako nije kompatibilna našom verzijom. A mogu se jači telefoni mogu, znači kucati ovdje FIFA 16. Evo, nema ovdje. Ovo je Companion. To nije FIFA koju mi tražimo. Nema ih ovdje. Znači vidimo da nije kompatibilna. Trebate da imate dosta. Ja sam imao 21,93 GB. Slobodno, sad imam malo. Znači idete kao sam vam pokazivao Shogun Total War, play.mob.org, mjesto ga biste vi volili to da skidate. Ovdje vidite sve, samo download. Slučajnost. Izbacilo bi mi nekog pevača odavde, ajde. Evo ga, lijepo sam klikao, samo na download. Skinete ovaj zadnji, 30,4, Android 4.4 and higher. Skinete ovo, 1,31 za njega jer verzija 3.2 je nije tako dalje, poklapaju se. To će dugo da vam se skida, napravite danicu, idite i samo ukucajte s File Explorer, skinite ga ovdje, uđite ovdje, nađite gdje vam je to. Evo, samo jednom kliknite. Download. Info, to proverite, ima. Android OBB, evo ga već meni, ja imam. Idete ovamo. Android OBB. To je tu. Ono prvo. Nikada. Kada instalirate, ne kliknite, samo gotovo. Inače ste sve zajebali. Inače, propade. Vi. Ključite se. Nadajmo se za najbolje. Dobre. Gotovo je. Radi. Po ovome već možete vidjeti da radi. Evo gore pokazujem ovdje da premalo prostora imam. Sad ću to da obrišem. Ako hoćete, evo da vam pokažem. Eto sam ovako. 19. Dobro. Connecting. Start. Izaberite vaš klub koji vi volite. To samo idemo ovdje. Bundesliga. Bayern. Continue. Eto. To je to.
možete ako hoćete da skinete CC Cleaner. On će pomoći da, pošto ste već preneli ovo, neće vam trebati onaj prošli deo, znači samo sačekajte kao otkrivanje aplikacija i onda posle idete samo tamo gde vam se skida, da vam je to skinuto i da instalirate ga. Evo ga, preuzete da dok to ode 1.4.3, tu uđete, tu vam je muzika, ako izbrišete muziku, nećete da moći više puštati tu muziku. Izađite odavde. Press again to exit. Deklirajte, očisti, nastavi dalje, da nastavi. Evo, 52,15. 10 sati. Posle nekog vremena nećete više ovo da imate. Se nadam da će to da mi ne stane, zasigurno hoće. Znači kad ste to brisali i dalje će, ja mislim, FIFA da radi. Naravno, hoće. Ako hoćete još nešto da vam pokažem kako da skinete neku igricu, slobodno ostavite u komentarima, Marko, da igrica mi neće, kako da je skinem, ili tako nešto. Znači ostavite komentar, like, subscribe na kanal, share, favorite i vidjet ćemo se. Ako hoćete gameplay isto, like i vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!